Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de Suncer Purpose, Coquetea conmigo basados en el libro. ¿Qué te disculpas conmigo? Yo debería disculparme por conducir tan mal que casi los golpeo. Mm, los tres mejores amigos se miraron entre sí y soltaron un ligero suspiro de alivio, ya que habían tomado a mal al mayor. Llamo a los tres porque aprecio sus habilidades. Realmente me gustan sus destrezas en el diseño de joyas. En los próximos dos meses habrá un concurso de diseño de joyas. El premio es de 100.000 pat y si ganan el concierto, estaré listo para aceptarlos a trabajar tan pronto como se gradúen. ¿Les interesa? Sí, sí, los tres aceptaron de inmediato ya que ellos habían elegido capacitarse en esta gigante empresa de joyería porque querían encontrar la forma de trabajar como empleados de tiempo completo ahí después de graduarse. Entonces haré que la secretaria les envíe todos los detalles. Pueden pasar con Kunka en Wami, Sunrigen se levantó de la silla y le tendió la mano a las tres personas frente a él. Es un placer trabajar juntos, es un gran honor. Cuando se completó la conversación, los tres se excusaron para seguir trabajando, pero Salin que estaba junto al presidente fue detenido primero. ¿Qué ocurre? preguntó Salin inclinando la cabeza. ¿Puedes ir a Hong Kong conmigo mañana? Surrillen le preguntó a la pequeña persona que sostiene una carpeta con diseños de joyas hechos por él mismo en sus manos. ¿Por qué tengo que ir contigo? ¿Vas a firmar un contrato, no? Incluso si quería, probablemente no sería barato. Además, sentía una extraña sensación en su corazón. Cuanto más pensaba en lo que había dicho la secretaria, más reforzaba lo que había estado pensando en secreto todo el tiempo. Había estado hablando con esta persona durante unos meses, pero ahora, ¿por qué no podía ver que la persona frente a él estaba coqueteando? ¿Cuánto valía lo que estaba sucediendo? ¿O acaso sería como una puerta de barro? Pero aún así, se volvió indiferente a la pregunta que hizo esta persona llamada Surrigan. Si no se retiraba ahora, sin duda, su corazón no sería capaz de soportar el dolor después. ¿Qué pasa? Nada. Sally negó con la cabeza. Si no tienes nada más que decir, entonces me disculpo para volver a trabajar. Non-Lin, unos fuertes brazos, abrazaron a la persona pequeña por detrás, apoyando la barbilla en su estrecho hombro. Suéltame, alguien nos verá. ¿Me puedes dar una oportunidad? Salin se quedó quieto y no respondió. No sabía el significado de lo que esta persona le decía. Me gustaría pedir la oportunidad de poder amar a Nonglin, como un hombre que se enamoró de Nonglin a primera vista. Era tan deslumbrante su declaración. Así, ¿quién podía resistirse? ¿Puedes darle una oportunidad a Kundadi, non-lin? Salen se dio la vuelta y miró al hombre alto. Los ojos negros de Sorrigan brillaban ansioso y con esperanza. Al menos le estaba pidiendo que probara lo que valía su corazón. Él mismo había estado tratando de usar su corazón para amar realmente a alguien, porque en el pasado todos los que llegaban a su vida, Solo buscaban beneficios de él. La personita miró al hermoso rostro del presidente. Permaneció mucho tiempo en silencio, antes de caminar lentamente, poniéndose de puntillas, para enviar sus suaves labios y estamparlos ligeramente. En los labios se sonríen. Coquetea conmigo. La boca del dulce chico esbozó una dulce sonrisa.